tempura qua va bene a sovrindia dai da su gli occhi e da sbaglio. Ja siis, kui sa see, need hambad on patsiendil seal suhu paika pandud ja siis sa saad laulda, naerata nüüd jälle saa, naerata, naerata hammastega. See on väga tore tunne. No siin me peame nüüd tegema ühe väikese ajutuse proteesi nii kauks, kui tuleb see suur uus proteis valmis teha. No inimesel sinna maal ei olnud muret, kuna tema tagumised hambad siit oli ka puudu, aga kuna nüüd see esimene hammas ära tuli, siis ta pöördus nüüd nende inimeste poole, kes nagu teeksid temale uue hambasi. Aga nüüd, kuna see tagumise hammaste tegemine, see võtab kõik väga-väga kaua aega, siis sellisel juhul me võtame kätte ja paneme talle ajutiselt siia selle esimese pildi nagu korda, et ta saaks käia. Et inimesed ennem nagu ei pöördu üldse selle teemaga kuskile proteseerimisasutusse, ennem kui on esimene hammas läinud, vaid siis hakkab kõigil kiire. Ja nüüd me siis valmistamegi niisuguse pisikese. On jäänud veel natukene siin modeleerida. Et samasugused mustrid kõik siia sellele hambale ka tuleksid, et talga kasi ja pehme baasis haaramisega. Nii, ja nüüd me modeleerime ja vaatame seda kõrvalt hammast. Missugune muster siin oli. Siin ees on see sama tema oma murdunud hammas, mille järgi ma saan täpse selle hamba fasongi, kuna me need hambaid teeme ise, siis selle järgi on hea lihtne teha. See hamba fasong, mis tal siin kunagi on olnud, inimesel tuleb hammas ära ja kui ta võtab selle kaasa ja annab selle töö minu kätte teha, siis ma teen selle sama hamba täpselt samasuguse järgi. Kopeerin nagu loodeda kunagi talle oli loonud. Mingit muret selle asjaga rohkem nagu ei tule. Nii võime siis korraks seisma panna. Või räägin veel. Okei, ma räägin nüüd sellest, et see sama inimene, kes on praegu seal kaamera taga, on leidnud väga ilusa meetodi, et teha seda mängufilmi ilma igasuguste tõrgeteta. Ja tema saadab igale näitlejale küsimustiku, mis asjad seda inimest elus häirivad ja mis asjad teda rõõmustavad. Ja siis ta oskab juba selle ankeedi analüüsi järgi oletada, missugune inimene tema filmis hakkab mängima. Väga hea oleks, kui ta lisaksime küsimustiku ka veel ühe niisuguse asja nagu, et ta selgitaks välja selle inimese bioloogilise rütmi. Bioloogilise rütmi saaks ta määrata niimoodi, kui ta küsib inimese käest, mis kell on tema tavaline ärkamine, siis kui ta on vaba. Ja kui inimene saab ärgata oma bioloogilise rütmi järgi, siis sellisel juhul see töö, mida ta hakkab edaspidi päeva jooksul tegema, see töö tuleb vabalt ja ilma igasuguste pingutust. Kaks päeva tagasi õppisin isegi arvuti kinni ja lahti panemise ära. Aga sa nimetad ennast hamba kunstnikuks, et kuidas see on nagu erinev hamba tehnikust siis? Nüüd, nagu te näete, ma püüan jäljendada seda hammast kõike siin. Siin ma saan nüüd kasutada inimese elusammast selle kujundi loomiseks. Ja kui me nüüd näiteks
võtame nüüd selle inimese selle hamba siin. Ja ma püüan otsida, mis on kardi siis peaks olema. Olema nüüd mõningad need vabriku hambad. Siis me näeme, et no küll need vasongid on küll erinevad, aga näete, nad on kõik ühte moodi tehtud. No seal eelnevalt raamatus oli ka näha, aga kui me vaatame need inimeste hambad, nad on kõik erinevad. Ja ütleme näiteks siia taha, kus tulevad nüüd need hambad sellel inimesel, siis alumiste ja ülemiste hammaste ja lõualuu suhtega olema võimeline taastama selle inimese hambamustri, mis töötab, funksioneerib ilusti ja kosmeetiliselt on ka kaunis. Aga seda me saame juba järgmistes filmides näidata. Aga praegu meil on selle asjaga on kiire, sest inimene istub kodus ja ootab, et millal teda kutsutakse arstikabineti, et ta saaks selle hamba sinna ette. Ja muidu me mõtleme, oh need hambad, need ei ole meile midagi tähtsad, aga vaadake, kui teil üks hammas eest ära on, eriti naiste rahvastel, on nende päev nagu rikutud, kui vähemalt see päev, kui see hammas on sealt ära tulnud. Nüüd me hakkame teda kipsima. Kipsimise juures tuleb eriti tähelepanelik olla selles, et ei pandaks siia alla mingid pabereid, mis on võimelised vett imama. Sest nii kui toimub siin vee imamine, toimub selle kipsi ebakvaliteetne kristalliseerumine. Ja ebakvaliteetne kristalliseerumine annab meil ebakvaliteetse vormi. Ja kui meil on ebakvaliteetne vorm, saame ka ebakvaliteetse töö. Kõik asjad siin selle töö juures peavad olema täielikult looduse seadustega koos kõlas. Vastasel korral ei tule meil töö hea. Nüüd, kui see modeleering on tehtud, nüüd me võtame pisikese kummi ja toome nüüd natukene vett ka. Pane seisma. On korras või? Jah. Nii. Ja nüüd ennem, kui me paneme selle asja kipsi sisse, me poleerime selle vaha juba selle väikese kummiga siit ära. Sellest saame siis aru, kui see vaha on korralikult poleeritud. Sest see annab meile vormi. Ta surub nüüd kinni kõik modeleerimise käigus tekinud vahapoorid. Ja kui see vesi jääb siia tilkadane peal, praegu on ta kõik laiali alles. Aga nii kaua tuleb meid nühkida, kui see vesi tõmbab nagu mullideks. Ja siis me saame väga hea tulemuse. Vesi ja kumm. Poleerin ta juba eelnevalt ära, sest seda vaha on mul kergem poleerida, kui pärast seda tööd. Nii, nüüd on see poleeritud ja nüüd hakkame kipsima. Ja näete, vibratsioon paneb selle kipsi ring liiklusesse. See kips hakkab ringi käima. See on täpselt sama nagu ühes raamatus on kirjutatud, et algus oli sõna, ehk hääl, ja siis tekis kõik ülejäänud. See on nüüd niisuguste väikeste tööde jaoks spetsiaalne kohe vorm. Nii. Ja nüüd hakkame teda siis kinni ilusti panema. See on üks tähtsamaid töid siin. Kui see on meil hästi tehtud, siis meil tuleb hea töö. Mida peab tegema, et see hästi õnnestuks? Hästi rahulikult seda asja ajama. Hästi rahulik peab olema. Vead on see, et
jäätakse väga palju alla minevaid pindasid. Ja kui alla minevad pinnad jäätakse, siis sellisel juhul see töö ei tule hästi lahti. No saate aru, kui see vastasvorm läheb siia niimoodi alla, siis teil see töö lahti ei tule. Võtta näita uuesti mulle. Nii, et kui vorm läheb nüüd siia sellele mudelile alla, siis see vastaspool siit enam ära ei tule. Panen kinni korraks või? Joo. See kips, mida mina kasutan siin, umbes 15 minuti pärast hakkab soojenema. 8 minutit 52 sekundit. Nii et meil on aega veel. Nii, meil on aeg kips isoleerima hakata. Viime peale isolandi. Nagu ma rääkisin, et alati tuleb oodata ära, et kips on siis valmis, kui ma siit tõstan ülesse, on ta lahti. Nii, et isolant ei soovi nagu veega eriti kokku puutuda, siis ta läheb tükki. Siis selleks ma kallan siit väikesest pudelist veidikese peale. Ja panen. Taimeri uuesti. Tekib niisugune moment, et see kips hakkab soojenema ja siis ta kuivatab mul selle isolandi ära. Nüüd me paneme siia niisuguse laborsiilist mütsi peale. Kasaga alustasime ta ära. Ja nüüd jätame ta natukse aeg seisma. Nüüd võtame ta siit pealt maha. Ja läheme pesema ära. Sest siin võib olla vaha ja kontakt pindasid. Ja seda meil tarvis ei ole. Ma lähen pesema. Itaalia kraam. Et siis on näha, mis materjalist. Nii. Nüüd läheb segamiseks. Nüüd sega on täpsusmassi. Kuidas sa tead palju ühte teist panna? Siin sellel pastaga on kaasas täpne juhis. Nii. Press koosnebki niisugust tiguvindist. Ja kui me seda tiguvinti oskame ära kasutada, siis me saame selle sama asjaga siin pressida. Meil ei ole vaja mingit super seadmid. On ainult vaja soovi tööd teha.
Nii, sellele paneme nüüd ka 15 minutit. Umbes 45 minuti pärast võib hakata juba teda nüüd lahti pöörama. Aga me laseme tal tund aega olla, siis on asi rahulik. Meil on nagu teist tööd ka teha. Aga kui nüüd valesti läheb, mis siis saab? Siis tuleb kõik otsast pihta hakata. Mis tähendab? Aga seda ei tohi mitte mõeldagi, et valesti läheb. No mis võiks valesti minna? Näiteks kui ei pressi õieti, võid klaasi katki pressida, aga siin on tunnete küsimus. Täpselt samamoodi nagu tsellomängija, kui gitarimängijal on griffid peal, siis tsellomängijal neid ei ole. Ta peab ära tunnetama ja harjutama ennast kogu aeg selleks, et ta õigel kohale vajutaks näppu, siis tuleb õige noot. Kõik see on põhimõtteliselt sama. Samamoodi on, kohe me siin näeme, kui me hakkame nüüd kipsi peale panema, et vibraator on sama, mis heli lainetus. Tema sagedus on üks, gitarri keele sagedus on teine. Ja igal hommikul, kui mul on aega selleks, siis ma võtan selle gitarri, kallistan teda ja mängin neid ühtesid ja samasid asju, mis mulle väga meeldivad, ja siis kui nad juba välja tulevad, siis ma tunnen, et ahaa, nüüd mu organism on valmis hambatööks. Et need näpud liiguksid kõik. Et gitarri kast annaks mu kehale selle õige rütmi. Sest see vibratsioon paneb need asjad kõik paika. Täpselt sama, nagu ma juba ennem ütlesin, üks raamat ütleb niimoodi, et alguses oli sõna. Ja selleks, et inimesele mõistetavaks saaks, mis asi on sõna, tähendab, see on mingisugune heliline vibratsioon, millest meie saame aru, et see on sõna. Iga täht, iga häälik, iga häälikute kombinatsioon annab meile, näiteks eesti keeles vastavas järjestus pandud häälikud, annavad meile sõna, mida me mõistame. Ja kogu see maailm toimub ainult selle vibratsiooni tagajärg. Kui see vibratsioon lakkab, on kõik selle asjal lõpp. Väga palju räägitakse nüüd sellest maailma lõpp, maailma lõpp, maailma lõpp, maailma lõpp. Vaat inkade kalendri. Inkade kalendrit tuleb osata lugeda. Selles unenäos ma puutusin kokku ka selle kalendriga. Ja seal ei ole mitte midagi räägitud sellest, et materiaalne maailm kaob ära. Vaid räägitakse sellest hoopis, et inimese jälge hakkab teine inimene suudlema. Ja kõik need infarktid, insultid, suured voolukatkestused, kui me tuletame meelde, mis oli Ameerika majanduskriisi aeg siin 30. aastatel. Mida tegid inimesed? Eile ta oli pururikas, ta võis teistile inimestele pähe sülitada, ta võis koni maha visata seal, kus tahad. Sest ta oli rikas, ta võis teha kõik. Raha nagu lubas kõik. Ja nüüd, kui toimus see pangakriis, siis nad hüppasid karjade kaupa seal. Kes lasi kuuli pähe, kes hüppas aknast alla. Ja inkad teadsid selle inimkonna suundumise ära. Aga siin on ka nüüd valik osa inimesi, kes ei tunne sellest asjast eriti puudus. Et ta peab raha lugema, ta peab teadma, et ta pangakontol on mingisugune hiigel summa raha. Need inimesed tulevad nagu sellest asjast üle. Aga need, kes seda raha tahavad nagu lugeda. Ja nad ühel päeval näevad, et arvuti ei toimi, voolu ei ole ja ongi kõik. Maailm ongi hukas ja otsas. Niuksed mõtted ja soovitused anti mul seal üleval selles unenäos, mida ma igal hommikul, nii kui ma silma lahti teen, on mul see unenägu kohe mees. See materjal ei ole veel valmis. Selle kõssad vaevatu muretega tormatu, et sa saaksid anda valmust omaa.